Hornbill weekend horn and campaign vegan chibai tunai holim pidi wa hile ikam sunga ding a forest department at principal chief conservator of forest state mission director NMB Dr. D Haokip IFS amai ho pidi wa hepa chalai son hong jen cho pa thu kan se na hi e kyong ko ke pai forest ki ti hi thing la mi ti adia I chen na hin tribal ki ti thing ku nga ko nai kum su na so nai lo ho hit tribal ki ti hin na thing la om hoi forest om chi department na to khai na lunglun ta ham na pe son ham pi ham adi charawang su ke hi kalain wang hel ka initial lunglu na wang helo so ke he di chan se lang civil service hong lo america lang ako scientist anam teng na ti ju kana gel ye cha chu pathinung sila delhi a chu MSc PhD ka bol chu Indian Agriculture Research Institute ki ti chu Pusa Institute jong tiwana international they are very well renowned na international top 10 a jawan chiwa na kai ho chole American Europe langa scientist job ki ti job ya be ta Dr. Chin Jao Simte ki te pa na khulanga settle na chule e chong sing si ki tong ke ka senior ho na achilang chu kana lunglu ja PhD ka bol chai so khoti lo le PhD ma agriculture fix ya na subject ha khat kala kana bol le ai ba nga chu finally main proposals got this process ti dam na acha chu final stage langa chu insung ha sa jana thelo ya chu helanga kam dan kirtan na ka initial interest to become a scientist na and settle in US na ti chu hinchi forest service civil service ki to halang chu ka initial lunglu na wang hello chu okay chitapa humble beginning a kona hi Indian top post principal chief conservator of forest nong hi na journey to non brief thaidian the family background hi le ichana na struggle am na talk dan na fight dan ten gen thaidia okay ke hi ka background is very humble beginning na kanula ka pa hi le khathim le abc hello so illiterate not uneducated ke so illiterate na ai le ka pa hi army ana pangin na some life some regiment na cha cha ma sun soi kai di as abc na sim la na all as bible and kisim the chu khona na kanu wang chu remain illiterate throughout athi chan ga na hi chan ga chu very humble background of kong kiperol en sung ha asa ka pa chu ipiam politics langa lungun society ngai lu na a pension nga chu MNF hat lai ta chu kene president ai cha la president ni hin tinai le mi jo MNF hat lai chu ya thau so ki mat kai na ma mi ki na kyo le ne ding ne lo ka pa chu whole life chu totally for society as sacrifice ball kanu chun no hol jing shifting cultivation na chia chu ke ong kale khasim suti kana ka gitu ka so pinu me te ni le khasim jo talo so kanu ki thopi ana in suma sa ja ai le chan gia chu kana asa do chia chu kanu la ka pa wa nge pitin ka pa chu hoina na kai lo wa nga chu mikita chia chu man hoin bon na kai nung lam te le hoin kai ho jong gu chai na ju do na ke aka na poi ti jang so ama chu athu di chu hoin kai lo wa nga chu ai le ai ba nga chu mi ping tha lo sala chia chu society te te gai lo la ki hole khasim to bo to kha ta so na chia chu hele finally 1960 la ka pa hi lal chu nu reven lal chu nu ke kan jiro ma pa crusade ang bo ka ko ma koi tia ko na sa ka loi ho da tip yang chinum le ke ka lung lu poi na ai ba pathin hin ila khare ke sai ko na lung thema se na chi he ti su pathin thagawan nuk da thum le la ma chi yin koi ma ko lu na ga chi aga jaw le lu se pa ma thip ja su na pathin thagawan achung su na to le hung pin tha chu ju yang do na ju na nga za che ba nga ba na completely sa pa ra ma hin ki hole khasman gyal kho de us
pathin thun gel kho cha chu pala le kha simun gel kho ya chu kong ki pat theu so khuti lo le chu anam hi le kapa chu ne ping tha hi le ke la ka upa to principal chief commissioner income tax pa khana D Haokip yang he ke o hi maybe drug addict ka hi hom street boy ka hi hom ka poi I mean chi position kam lo me theu so na ya chu ke wang chun pathin wang ki hon sunga denga chu hai mil thelo so far ke hlai kan pha ko pa yang che ge pha kanau pa chu MA first class longa chei na government nam to long longa chu ka su pin me te yang chen su ha sat be se ya na sumla pa ha sat be ya se le kha sim lo lo is one say chu agriculture na lekha ni na PhD bol na doctorate na muna chu thu ta na sim hin to hi as conservator of forest I ki hodin chima sangchun ikam so agriculture as a research scholar chilai na hi gam khadin anne ding apin do sa self dependent a hi to ka chu khang to the ngai dem ye chu ang chui lo de ye chu for example India northern state of Punjab UP plain ki thola who self sufficient so agriculture production everything na and ipm cha mo government India ki depend be se lo chu I ho tam no this state ho neo ho Manipur Nagaland Mizoram ki tho chu central government suma ki hingai so amo mercia ki am so na I ho ko ne ma produce ki bol lo so igamo hai wa ngai pi wa nga chu bpm na siba technology technical know how mai ro le marketing facility connectivity phalam political will ba tham kai poina ai wa nga so ke tiren wang tiren chu le hili tiren chu no no the reason ang da sia chu until unless ema on state ema on ema gamin self sufficiency produce ki bol thelo le bang chun na particularly food ipm senior la cha lang na sia chu gam khang to mo ti thelo di chu except European gamo industrial country house ka poina just become new cha cha is a different issue and this Indian context awang sana state alin de ho the ipema ma hon resources produce bol thio na the agriculture produce na dang yong la is it abong resources nei thio la produce bol thio la wang so they are more self dependent na and the government of India mercy achum lo so yo lang no distance state neo ho dang ho si chita banga self sufficiency ki produce zo ho na ki depends zo ho la ngang sula central government mercy akyum even politics yang khulnga ki khel leba ki khel din khulang BJP thala BJP role chun granum talo sula na congress se cha chu I mean khanto na gam khanto na development chu to kha chu as a principal chief conservator of forests tu lai ta hin ikam sunga hin poppy iti le hin chi hi hot topic hin very controversial endless debates chilai hin poppy cultivation is environmental disaster 100% ka agree poppy chin lo di hi pulpit dona kon in pastor mithi limhon thin thona kon a sayovin chief minister panjong top head departmental mizo sein poppy jing ho hi criminal dan I mutabin environment to say lo chu so se hin chi pji hi tia chitabanga deep rooted ai dem ti hi research na bolam poppy chin pa wang chu mi jing ho yong dong la chen chin nom lo de chu ai wa chu the last resort ham ai lo le chlo wa jong option ma bi piam na mu dan ai chita na question pa kadon masang chun na poppy cultivation environment dinga series dan na te zakhat pem data information collect na kabol ho temar ka se no series dan na kila na to hi ka cho poppy environment dinga danger dan na disaster hi dan chu Manipur result purang kan se that ne kan se thanu men na to India government state of forest report ke khar se bo so kumni sel every 2 years na latest 2019 na publication ki balls se asu forest wealth na forest status condition of wealth health is an increase and decrease am na the state do sa khol na wa Manipur hi geographical area to the fourth highest forest area ni so state khat na very good forest area ni so Manipur hin I have nga chu two latest report I have Manipur hin 499 square kilometer low so the highest India singa state la
deforestation tamna pen na forest cover maximum low spans Manipur chu ai le chu adang dang as increase jong Manipur chu north state adang ho yo si decrease jong la thamai ka decrease jong Manipur chu maximum 499 means 500 square kilometers so na 50,000 hectare tin chu chu khada hin ani na chu Manipura ko na yang chu Chuchanpura chu 250 more than 50% chu Chuchanpura loss chu forest cover deforestation na hichi pm ti ai le ki ho chilaya forest minister pas interview bolwa le ama chu forest department dang expert ha a ko na chu collect bolwa le poppy cultivation is the main reason na adang dang jong sum na te na shifting cultivation de forest fire dang dang ne ta developmental hai bang the main chu poppy cultivation IH poppy cultivation to the last 5-10 years ahead nasata increase so ade de Chuchanpur area so na si asu akibat le poppy cultivation is contributing to deforestation na Chuchanpur chu Manipur pumpia more than 50% Manipur chu le India pumpia maximum na loss the highest si chu le chun very alarming so report na si chu le poppy cultivation wang chu iho de Manipur as a whole Chuchanpur in particular ading awang chu environmental disaster hin ani na che ka se benum chu hele chilai local joint committee on anti drugs kit khat group omin na ama hole cs o ho lang da ho in chi data collection bolobin chi khada Chuchanpur district na it's an extent of area and village affected hamatiola 5 subdivision achu kalo 57 villages si khada amovin na to ai cha chu 9,790 hectares poppy cultivation ki balls that means around 80 square kilometer na hitabang hi amovin tin chibana 2 subdivision ang collect ki ball lo lai na chang tham khodam de singa le song do na abon la chun more than 10,000 na 11-12,000 nang chu hectare ngi de this ang ko ti chun it's a very huge area on poppy cultivation na aje chu le chun deforestation til dang to ha chi ra chun definitely it's chu the magnitude chu high chu na chi a chu Chuchanpur ding a chu environmental disaster hin chi ki will a side effect ho che le ama hi unlike shifting cultivation na thinglang lo hlo me sang a chu almost double triple 5 times serious so amon ye chu pesticide jaw na pesticide jaw na chun le chemical fertilizer jaw na achi yo si chun bon ai soil illusionable so su bung na mudslide theding chula afachi chemical fertilizer ki bong kem ho yo si cha poison tamang na cha leino ya lu le to ai tuini ho tam zo he stream ho na water source jo si polluted ta poisonous dam na si asu human health hading ang so not very good na mi ho wan khelo people are not aware na koi ma chai aware lo lai sto ai ba nga chu as the time pass na its effects in ne de damone chum ka pui cancer bp ka pui tam ta sa kon hong po da the na on field research bola na chi kha ji thom tu sang yang ka chi lo pi chu ai ba nga ka nga chilanga household and cso interaction ka bol ji wa na ama hon survey bol report sa pi yo discuss ka bol ji wa ipilam pim the de kham na chilanga chuwang chu hele EPT dam government of Manipur jong committee ka chem na ho co chairman ai pan sa wa na Chuchanpur district denga na si a chu district level officer ho le house ho chule EPT dam abol ho ya kham na le ka amo to bang sun interaction chu ka kinai jing chu ipiham environment bala social burden ahung hi na chu itaba na muam student kisan jong poppy le ka at na fi pe di nei lo ga anam hat bala pu jong ki za chu poppy cultivation bol na muna hi workforce ki ma mo hin mundang zo se sang chu a pay hoi za chu munda chu zathum ham mystery na jule zathum na lo ding poppy a chu zangal lo ding ne la chawng ki peding ai ba danger na chu nu me naw pang chu na ki su lo hi ta lom je hi itabanga society effect am nang za dan hi ji ki yong poppy aphan no na demerit la na kapo na ta khat environment chu one thing atan na another issue very important concern ken ka hi chwa la ji
moral life na social moral life pa to kha moral means even your Christian thing to religious spiritual life ngai tan na chi one of the reason popi cultivation hi nasta concern ka him na one first is environmental na issue hin second to moral issue na chana se banga chu EPT dam ki ong chi ai ka ba ai la hin chiba ai contractor tam koi holanga crorepati ka sumnei kharin ai chi chu meu si supply nun bola na athing la langa chu hele okay house hoi lang koi ka poi local CSO NGO ki thon chun tax kila na vente mi vai sa gan theo to kha chu mi vai sa gan theo en ne ding ha son na amo chi lai hi ke bang chu ne le bondage tam ka la chu a to wanu da thum la sum lo chiu na a chi no na se banga chu hi chi hi anna mi ha da tiu chu na a smell strongly I am more in his counter ding as balance board ding as so bang na ju koi pi na churup ki tho na cigarette ju ki tho koi pi wa ta chu abolo na se bang anam ha ai pregnancy ang to kha chu na sta nu pi na nei ding chu na ele ta so khom wa ato bang la TV ang kai pi chu kai chino le friend ta chu TV ang chu even blue flip follow film follow tam ta a la ti na ai la chi a chu in sa pi la kem ta bang khara ju ti tu mu na chen khom mo chun ai ta banga chu ni sa ho chu tham khat anam counter nga bol chu la mi hem chu na ipiam sense ipiam consciousness ang chu la sam le chun na as moral life bang cha ta to kha cha se even kai khit lo le nu pang ki khanum thal thul dan chu si a chu la ni na nga go lang tam ta hi moral life bang chu si ki chai de chu hi che pa ka pon at pen hin chi a hi ni se ben ke bang chu church leader ho hi a moral one thing ka sa chu chi pa hi something very important chi yo Christian dominated society ki na cho ta banga chu ha sa yang le ta nu pi upam khom nga ko hom khom ji nga ta chu cho ta bang chu hon jang chi chu khet mo sa mai ro le pem counseling am pem bol lo na chi ka ba da la ke chun khada de chiwang hi another second issue environment ba chiwang chu kapun at khat na ale pa nang hi all India ding a top level officer na hin na lo chu it might be lok khat ham lak ni ham kai poi cho chu keu ka dam so ka mu lo mai the cha lam ka copy su ngai le top officer ten garin now pen tola BPL ka to ki chemi zat umam chi po pi hi na ho ati poi ki ti chu ko baya bai chu it's deeper than what it appears to be on the surface apa mai vet mai sa thu zo cho chi ho hi ikam sunga scheme na in sa na ding hile an chang ki hom hile na job card ati teng le koin na ne ami he ta wen na min pha ngai poi Mizoram a teacher ka ga omin an chang hap ta khat ne mizo sen chan hin dal jong ki pi hin chini jong ki pi hin sa thau ki pi cho ta ba mizo se ki pe le chu chi ho zo to nom lo mai the chi ka cho mau jong to di dang hol mai the chu scheme ho zo se chang di chang ho lo wa mi hau sa penten jo side income a hol na lai le chu the easiest way to catch up with the Joneses na sap te say dale bidang bol bang nei the ni chu fastest way hi mai lo ham chi ko i mo sa di ham piam ngaihdan chang chang ai na se chuang chu gel thei khat mong hen na isu khat a hen of course me bihem lung gel chu ki bang chat lo mai the na hi jong la ta nang siang chu one side of the piam aspect khat hen na na se chu di ka ti chu khat well distribution I don't know opportunity distribution the government akuna na yo ka se ta chu manipur to chu iho akuna sa production be se no na tam jo central government na the government system ke depends o so the government na to hoyong chu piam very important na I chi mu the lo ho loi ro le chom chi ati lo ham government na to hoi ro le house ho ai ro le politician ho so group ti lo chu amazon because amazon chi phachum na government ko na scheme hota na se opportunity ho chu changjo lo chula changjo ta lo na chia chu vulnerable na target ho hi mi vai chagan theo hong hi a system jang wang hi up to some extent responsible tho na se banga government jangin adi chara chu chi tabang EPT tham government ko na mi vai chagan thedinga scheme ki pe ho so adi chana distribution ki bola na a kyop thebang chit tabang problem bi bang chu up to some extent reduce tinga kyong ka gen cha chu
chỉ chu political system na so le di dia chu mi yong blame de poi an ya pe la chi ho level 11 district level la na e ho ma ye ho chun na se lo nga chu ai the de ho bo chun opportunity ki mo na government scheme ta ta na se de ta BPL ka ro dang dong ho chu chi ya bang hi chitta bang problem jang bang chu main reason wang ka tinum poi government system ho ai ding bol banga ai lo government scheme ho ai lo le mi pi phachum na ding ho na ki wa na ding ho social economic development lang scheme ho EPP yong le mi wa sa gan the ding se BPL ading atama tam chu cho to bang hi adi chala khop the ro ya hom yang chum nan te la ba nga de bang ta di chala khop the ro ya yong hi chitta bang issue ho yang hi bang hi indirect ga chong encourage bol ham di the khat wang chu na se lo nga ji khat chum na chu but ai lekin ka se nom khathi ke ma opinion khatin share belang na a koi mi ga asagan thian lang mi ho sa yong le adi chena chu a kya ha bol na ai ma level atam khat dignity of labor ti dham na to nom na pa na a kho penny easy money na se ba social livelihood option kha problem kha chu ne la sa de ne lo ya bol chuang cha tam zo zo majority na se bol cha phat lo hane ba to a bol ho ya ya chu mi hemin dignity of labor ni ala chun popil wang chu thildang bol themam am ho yang hi awareness pi ana church leader ka pui koi ka pui academician ka pui CSO hon jang chi ki bola ele amo health jang to kha chu anam haji achuna chi achu me now ni pregnancy jang to kha na chule brain jang to kha chi achu hele khunung la chun spillover chum te te ni so ki bol na ma cha te jang ni kha diu avyang sunga society district town a chung spillover ang la chun bang khunung la chun future generation of ang chu kin am lo chu forget about IS IPS civil service na metric pass ding chu mi um lo this ji ha phat cha check ki bola ki stop lo na ti ya chu tam khat balance view ngai in sunga asagan the ho lo chu che bol ya alang khat a chu opportunity nei lo ti dan ta chu a government facility hall scheme ho dang ho hi imbalance diffusion pa imbalance na influential le ai lo le content ni pa ho lo le bol thi pa chun tam ta chang su chule thing ta chu ho soyang na ho soyang ka sin ka got nai lo pe chu amo yang chun huang ki pis ki mong hai ta la ka le mele ka poi MDC ka poi ho soyang chun amo thu ang ki hom chu thilai na district administration na ai lo okay implementing official hong chu they should have amo integrity ni ngai na munjo sia ko na tham ka sai phone ki bola chun poverty mi bai so wang chu ko ma thung ti chum ta lo chu so system hi very corrupted na from top to bottom ka tinam chu ti a chu chule selection system jang even political level na lo MLA lang MDC ko yang chun bias lo hela na mi wa sa gan the chu BPL level ho sai ta ki pe le chun ichi problem bang chu ni tan khalang reduce in ta ka ti kyang ka kinep chu ai wa at the same time am ho jang na to ho jang bang hin na mo ya very reduce le till dang option nei thiam government chun provide a ball diu ya a ball ta hiu yang chun amo yang chun amo health tong kha the na asate brain tong kha the society tong kha the hit bang dana danger na ka sleep inducing activity so po pe na hi se ta bang brain tong kha the thelol sunga na ja chum tong kha the hol health hazard thilpa chu amo yang chun a ball wala chun livelihoods option sanga chu mihim chun damona thinang ki to theina hisipang che haven lang le ha sayong la dang jang som holi pi abol them tiang na option khat ngai to lam ho ko yang ti chu ka de sa na awareness na pia ting la hin up ching ho chun na a defendant ho chun chi ka bol le pi bol ham ti te le nang chun chi popium masai pi na bol jiom na tiam ka se chu khan meeting hi cha KIC ku ki in pi su chan purin meeting khan an go mo na popi bol house sen ko so church leader jang ko na an ko bin tin cha chu ki yang chu chang ni be senate chu ka pu na ja na cha ji ka se chu government na tong yan lang politician han lang mi lam pi jang le any shortcut money na easy money ki is still five point na kati so and particularly as a Christian ya so ha salwa chu abailam ki ti mo so le any hera chu outcome chu final outcome chu five be se lo so
ta popi na bol so okay na say you can do due respect to their poverty na an sunga asal gan theo of kalung si tho so na yon se ba nga so e chun so problem kini lo na kalung si a amon ne sa gan thei a bol so thanuma bol jang be se lo so na se ba nga na ai ba nga chu at the same time ipiam amon ata saw da phat lo hoi beu si chu he han lang chi ka bol bol ka thi lo the na ne la sa ki la ka thi sa nga chu chalai da mo na ka thi the tiong sigel do ngai na chỉ khách dòng xuống ngay tin, cha approach vào từ lần khách hàng xuống kia bằng government hỏi vào xuống khách active hay điều ngay số, alternative option thì bị na, mỗi khám sáng ngay xuống tại agroforestry thì horticulture, do anh sẽ pa na, anh sẽ lâu hiện bị bỏ thêm amon cái chỗ yêu là government xuống seed based supply thêm bị bỏ thêm na, government yang xuống they have to some part contribute or part allow ngay xuống vào xuống government chẳng hạn kéo thu từ cái đó tôi hay na, present government chẳng hạn, at the same time amon yang xuống ai là nga thiếu optional chu popi sang a chuang chu not lucrative na hard labor du ngai do na ha to du ngai na ai la chu income chu hom du a chong chu acceptable theo ngai chu a ma chu na tham cha khat ta sum double triple mu pa chu ngai to le a health hazard pa chu na chong chu awareness ka dong pi ngai chu mo chu chi jai as a principal chief conservator of forest na a grassroots what does it mean to be in your shoes ti pa hi hello hi mo se hi abai dem England ga mai ki lom lai ta ne dium poi til bu na ne lo kek ne tau ti mere toilet compound so ama ho din mun hello hi mo se hi bai khadem ka sei nom na chu society ve ai le have and have not yeah society hi class ne ki khen cho government kam ne le nei lo yes government kama teacher tong pa chun sang som li lenga minimum ana 7 pay day ben la jo private tong pa chun 10,000 an lo jo lo cho labor law failam labor wages failam administration fail ham na jo jo thil chilaya hi kani na mo bo le ti pa chu ai le nang alak laga law pa chun side income na hol be nom na lai le ama ho jong nong tun ho ta bai koi house nom lo ni ham si ja chu ka ni cho market hoi tu le bo lai le kum khara tin som thum ti tai te bag som thum na at the most 30,000 jong lo di cho ka ni le chu kg ni na ne ai le 80,000 80 1,50,000 cross ta cho guarantee cho jong hi don't you think all these things should be taken into perspective cho jo si jong po na ivet tu ungai lo ham kha ni lei ball hin mo ti ipam na lung yel chung cha he pa na se banga chu abai cha le gan thile ani le ni lo wang ki ha ke ge phung sang ta su ang san ja chi cho ta mo jong hi issue ho hi wang chu up to some extent na is yang chu interrelated na chu ai wa kin ka se nom khat chu suma bailam ne acha dinga na se banga cha bailam lam min ki ho so ka ya ka easy money na amo dinga chne khol ka tong chun ni ko tha man nga hasta to 300 lo chmon khol hai ta ka to 600 900 3 times to na amu su temptation chum chu chang khat ve chlai chin in terrible kani lei easy money it is you hi I don't agree with the terminology na okay last Sunday chu kani lei ho pa aina ka chin fe ka Facebook a zona na bit wai le di hin na okay easy money ti jivin kani a sum loi itabanga ha ham jingka punggera ki cheu chu a zo lei ki ti chu altitude sang ta a hi lo ai le hi thelo na chilaya chi de chu they have to walk literally 8 to 12 hours on foot amao zong a at hoi no pa sau lo chu ji cha te to ki khena they are with sweat and bro if they easy money tip easy sa wai la khat ve ka chi lo chu easy lo ka sei nom pen chu chi kan le hi bol ten hin source income na and also it can literally transform your life asum jai ki kho ki mo kham zo lo di ta cho tong it's like cancer rooted na if ti say them aka kali hal ji tho pa ham na government of pan na sa tain line hi wa cho sung la middleman ti chi am na a market hi koi na control ham ti ho study ngai ta cho chi koi ho kani ki chi ngoi hoi lai chi ham international market a chi government hol tu ji am
ta nó sẽ xử lý cái ya cái sẽ bàn khẩn na nó sẽ bằng ngã chú ta APT đam victim hi mi vai sao chú amon à tổ na lang khát chú nang cái sẽ bằng ngã nang proper mình advocate rồi bằng khát advocate là bảo hi chú cái ông appreciate cái bảo chú ai bảo ngã cha cái sẽ nôm khát chú ama hoài lung xí lung tai hiểu chú anh em có thâu double and triple gì chú tàu giá na option đang làm sao na chú ai bảo ngã chú cái nào mà chú victim cái tin chú thì đi là một thì đi hôm đâm lâu na giờ na exposed to the problem na front line na ai bảo ngã hi là ngã hi system khẩn bang hi do nó sẽ bao chú quay phát chú mầm nó sẽ bằng ngã sẽ very lucrative business đó bằng chú apa lo luôn lại crorepati benefit mu chu an tong ho labor hoi lo chu ta ko hem khat agent na se na EPT ko hem ka poi outsider local myong me thi outsider me thi amo chu nexus na koi thingnui me yaw me thi house yaw me thi a profit chu neu kha chu share neu kha chu share bolong la koi different agent me thi finally chu se pa banga chu asuma tong pa bang so la labor ho khra lut lo so amo mo chu very meager mo ani ko tha sangen double triple fraction na je chu ya chu a benefit chu 10 times 20 times crore pati lang ki chu mi mun chu profit on mun chu ma che chu the say bang finally is outside the state outside the country na I in the process as mi tam tan pha chum pi so even some people in the tune of crores na this system pa bang hi ipitem hai the time ki thu khom thenang government ka puisi so ka poina cái bolan lang ta chỉ đi đến cái bang á chú mi bài giờ gan theo lại chú sum mu chỉ sum very sum lang grow lang thilai bang á mo mo thom chú benefits very meager na but the amo chú hasan eu se consequences eu se na dam lo niang thi na man na mo chú ma bu chú di na chỉ bang chú na se chú cái ông đúng sit ta khar ja chú pi kilo han lang le amo chú bonde ja ko na na hu do them na chi ama ho problem loan it's a problem ai ngai chu okay na ama chu economic point of view a bo ga to ya ama nan to le chi society chu is on a spill over na backlash mum te di cho is a is say chu health factor environmental effect now nei lang effect brain effect through effect ti hoi ama no het so ke cho call mai na tong ho cho hung chim ha the di ti he chu awai chan je risk lao chla rhino ka ba chi ho cho sipai ho na ka le the loi ho na ka le the ti he cho ai ma chu they have to reach it because they want money na chu ja hi chi society to hi a problem chu is satan what's the way forward if be option mam nang forest department if na ngai to am thing ku na sat lo ding environment society bo chu ba ba hin na these are the option government if so thiam chi tabang lo hi alternative means if umam bamboo hi green gold na tin bamboo kani lei chin sam bamboo ki ching ta le a chi hoi ala ding ta agam hoi lai chin di ta kum zat nga ding ti hoi a problem pai sei bayana solution hi ha ngai tu ngai na sa ampa bamboo wang chi poppy alternative wang chu exactly fit thei poten na maybe a part of it thei na ai ma poppy wang chu le alternative philosophy pem chi short duration thil ngai chu yo ha kuma ki ba te ke na kum khasunga chu pem khat mature te ngai na the same agriculture crop de ngai na mixed with horticulture ham agroforestry ang kholo chi a chu chi at government bagin tu a het neu khat bang chu ipi alternative option them ti bang chu government bang neu khat so bui pi tho chu final outcome chi chan gen pu do thi hum ti wang su ke pun na horticulture agriculture forest veterinary ho bang su involve sa na chitta bang topic cultivator ho loi anga wale thil dangi pe bol thi hom na ti chu government jang wang su ne kha chu tu la cha bui pi ya ne khat na chan gem khat a chu government ne pi scheme agun na plan bon na ba na cham ho yang chen in their own way among chen chi profession ka da la thil dangi pe bol them ti khat na low law shifting cultivation ng bol mo so ha cha de non lucrative na there's another option to anabol ngai sao so na pasanga chu ta poppy cultivation bol de se shifting cultivation na thing lang low law ki va so if they almost 100% na just ke wang chen mo yang ka se khat mi ting ang chu
mà sang anh na ball ngay pau shifting contestation ball win okay government also has to do its part aban na thinglang ga ma ipim naga ham ipim I thiếu tăng vegetable na asu na anpu wa anjo yang le anjo yang so somehow ni khana an sang ke yi ni kam chu ki cho the na chi ta mong so ben pathin in dam na pi wa da chun I think mi hem chi ba na ding chu alam pi mai pot thon ka ti na chi chun na hon jong elanga cha bai la min sum yang tam nai hi jong le amo cho option pura nil lo so ai ha cha yang na ya ka si thing lang lo thon na ball tho ya na si ball jong han lang se bang chun ai lo le thing jong ball the na ne ko thil dang dang yang ai lo le ball the ne ko chum cho tong chu mo yang amo a ku na wang sa I think ne ko cha mo yang na I biam a kya ball de ngai ka sa na but at the same time governments can amo government yang ti am the do so it's social problem that's a massive na affecting environment and everything so government responsibility is much more na higher bigger na IP ilo them ti ka tip option ho at the same time si poppy cultivator hong sun the government facility ang ka bol ti as mo nga bounce kan approach yes by that time health ho sun sta na ta to kha thi tas bu kan ne lo ja starvation ka thi sa nga chu ka dom lu na ka thi chu bai lam zo na ai chu agel khom ngai te mon so ke bang sun am ho yang sun from their own side government til chu hung na ta ai chi se nga til tang yang pi ka bol them ti kha chu akio lo pham ti kan ska ka saya san nong chu both side ana igam sung thui I sei ti hin mi tam zon government sum bo del ding government kambo a reality hi tai ki hil ngai hin na you know Mizoram you amao hoi a sang good governance nei zo hin amao thu pi chu tu lai chu I bol the bol di self dependent government ki nga lo di ti hin e la ngai chi nap ta khel ngai na sam he pa nangin kam na ne na chapa le kha sim nom lo khat tuina jong nei lo government kam ong ji na cho pi na sum nei mana na chapa la tharop na nei lo na pas apa sum lo dan ha sat dal hello lo la se le office jong hello na ki don kam na jang chi nepotism cho a reality chi piti ham ti le primary teacher som thum kila di le koi ham achading mi ha sa che si chun cho ki di ta chula adang ho si government kam scheme la mizo sia de hung lowa hosung khada mi som ge din inama mo na cho scheme nga bo hung ni cho ki chuwa ki boy yang si hi ei ma ke ga din the da hi ngai to ngai ham piam ei ma entrepreneurship na ni dang lai cho lam ka cho call chu ki he ngai lo chu ei mi te lam ka call chu he mi zan ne hol tan doi ke ko ki hui ngam lo chon dang a chu chi na pi ai ki hil ngai am ani thuk do bo se loi society thu hi chi wang chu kyong to na se wang chu na kyong chi chu very important ka sa chu yo society de ngai na chi chu aye ju ka se chu government ki depend chu thei do chu central government no se yo tabong state ne ho chu yo ko na resource sum lo na chu se banga chu government facility ho chu limited ta se ba chu on influential politician ho relative ham elo ko ham akala NGO ka puita IPP group to mo la ipem na asilong ka te pu IPP ki pe na CSO ai le cha chu mi pi dinga bang tu na se banga chu we have to depend on our own na ta na se chu hoi ta kha chu mi jero mang phat na kha chu amo ko society ki tu way me ki to da hon na mi encourage bolawa facilitator pangwa na government na ko na yang mi piong atil ko wa to na se bang entrepreneurship bang chu very very important to chỉ khai kêu anh bên buông cái bol khát ổn à, ai lẽ chỉ anh lung lung hỏi nè khát subsidy nè khát cái bị ván à, tu soi bị bên cái bol bị ván là, cái pen tiền na, chỉ là cái mọi instrument cái bị, số bao cái bị này sai điều kêu anh subsidy implement số na, cái bị ván à,แต่ว่าที่เป็นนั่นเดียวanh lẽ chỉ encourage cái bol số, anh music cái biểu cái lúcนั้นเสียบางsố on the su tham khat perspective de ho deserving ta na se pa very important ke bang chun ta na se bang chu ya ka se pa dignity of labor na ta se a khol kyang ko khui thei lo sam ho the na ipi ho cho jo siang hi anel pe na ka ti chi sa ngang chu bol thei a phadeu oi deu more profitable jong tam chu ti as ke na se chu di khat chu one thing dignity of labor very important i hoi ki ja cha na thil ne khat bo dang ki a cha hele IPT dam chita bang khat mental attitude na ati ro ta khari ne chu jong hi
บางส่วน awareness กันบอกไงนะมีปีอย่างนี้จะต้องบอกไง awareness program skill development นะ skill development training ไอ้โดยช่วยอย่างนี้ก่อนแม่เราตั้มถูกช่วยให้ปูดูนั้นนะบอกสาเป็นบุญงาน handicrafts นะพี่พิมพ์บอกนะที่มาดังอย่างตอนนี้สิบางส่วน product ดังกันนะฮิตบางกี่บาทนะที่ช่วงเช่นกี่บอลหันนั่งแหละเกี่ยบางตัวนี้สิบางส่วนอันเลี้ยงตับ business ไงเลยมา on entrepreneurship บางทีเนี่ยขัดมาเลยมันกี่บอลจังเลยมีปนทอดงาส่วนก็สิส่วนมันอีพีหันลังมั่วคุยจังเลย one very important ใช่เลย dignity of labor กี่จ่าสัตว์เราเดียว number two อีพีhard work นะ hard work ส่วนไงwork culture work ethic hard work ที่สุดเราอย่างสุด hard work นะการนี้เลยบอกป้าสุด hard work ป้าสุดตั้งมือเดียวอะไรที่สุดอัพพลูอย่างนั้นนะไอ้เลยขัดแต่เราบอกเราอย่างนั้นจะสุดท้ายก็เสียบางส่วน entrepreneur บอกเราก็อย่างนั้น hard work sincerity ทำกันให้ชิ้นนี้หัวดิ่งอะไรสุดนะอามาบอกสุดมีปีเลยไอ้หัวเสียส่วนนี้บอกเลย government บอกเลยบางส่วนเลยบอก skill development นะไอ้เราทำกัน awareness ที่เราดังหัวไอ้เราเรื่อง market เทียมนะไอ้เรา product ลาเทียมที่เขาบอกสุดเนี่ยขัดสุดอีเปียมอให้ปีดี awareness นะคนที่เราเลยอามาบางส่วนก็เสียบาง hard work sincerity จนเลย dignity of labor นะนี่มีกิจบางส่วนกันปฏิทินบางบุตรเด็กที่สุดไอ้ household property อย่างบางส่วนไอ้ส่วนยัดจานเนี่ยคำจุ comfortable ตานี่เถอะนะที่บางส่วนกัน as a Christian society อาจุปฏิทินมีเสียงกันสิช่วยเลยอากิบอาหิงดิ่งนะอาเสียมินตินเลยที่อาจุอามีปาวน์สตาร์กันงั้มจุลุงลุดป้าแค่บอลป้ามีกิตาเดียวนะมีสินเสียป้าจุแค่บางปฏิทินมาจะงอสาโลดีกันที่สุด biblical gingcha Christian te hi win Bible live le with thy brow on thy head thou shall earn thy livelihood ti natala ti ulkaya ne na hole chi subset o kilowang hi office tam ta hi akro lak la ne wa bp sanga jun humane wa imachane thelo natong pa chun thom chai jong le tuita ne azad le without any guilty conscience ai mui koi patrom jom na chi song hi life is not all about money ti hi ne khat isei kit ngai nai society a aban ti le ipidi nga manipura kol levai chi zat bi sum hola hunga e ho to di nei lo ai um ham ama ho ni pi to hi ti ho sat ham e ho ni pi nga ip to bango ham e on to nom e ho to nom chu iti government kam cho the ding jong dem ti pa choi boi pi ka to the ka to ka namun muna ti hi lo cho di na sa me pa chai chi ja hi chi hi khel gang chel lo wai le i society chu ai ho chu na to na holan delhi calcutta bangalore ke chi ai ba kol hol chilanga hung tin le no pa sa lo kum li kum nga ki sim do pe pe na chi ho zo hi neu khat hang lai te la hi lo next generation ho ni not be awareness pe ngai lo ham pa mi lung gel na ya youth unemployment chung chang hi na se banga chu bang silam ta hai mane pura ko na he khang tha educate kham mu jo lo ya na IPM city la Delhi Bangalore Pune la ya che tam atam ta so nga gulang sapang ai ba mo yang hi khulanga chu abona sit khulanga chu sum tam ta mu de lo chu akib ala khamo na IPM umhed ani na chu de de nu me chapang ho de nga chu insecurity tam tam so aka la mo i ho ma he parents tu ji wa na ne kha yang chu asilangi yang le mi la IPM ho agam mi to bang gel lo na gam dang mi to gel ka na chu IPM anh to yang chu smooth ta la comfortable ta lo chu abanga chu yo ai se ka ne le bol wa ti ma chu amo de option ni lo ya chu chi ya na e cho ta bu ta na se bangai la ngai jo ai se banga chu awareness paten ke pithen lang government on el khat chu ipha facilitator tong pong then lang na ayong la lon jang thamut ki provision om then lang am ho yang ti chin ke bon lang la mi hem chi ki wa na the se mai ma tanan pathin pi ya na bamboo handicraft ball thi pa cho ball thi lu pa chun langa alu le ball yang mi khat ki ba the ko pi le ball ang ka na alo bo cha ang ki ba the na a cha ang mi khat ki ba the na chi khat chu na se banga chu option chu tam tho chu most important was mi pa na mi nu na ama bang thil khat di ka ball ngai ka ki ba de nga na kalung lut na ai banga wisdom kon ngai bang chu ke ni pi ka ball the am pa thini pi talen pi am na ke ma thim na khat chu keng ko khui di jong le na sam ho di jong le a thim khat mu cha bol the khat na le ama lung lut khat ngai na hi chit lang ski ma talan chu ne khat ka ki hol a chu phatata par su ka bol le
ke wang chun government facility le dang da ho ki ha de pen ngai lo e ma chi pot tho phot phot wang chun adang ho chuna adang ho second ja ngai to ding hung tho ding na government ka dang da mi ki thu pi na chu chi wang chu mindset khat ki khel then lang le wang chun tai seo problem tam ta wang he so wang ka ti pon reduce this at least 50% reduce ding na the answers lie within us. A question tamma, a problem tamma, we have the answer would not come from Vanakon Messiah hung piachi bolvon ti hilo. So a money hold on ngai so nai pa. Why principal chief conservator of forest na hin nai pa. Gam chom na ti training na chin la na initiative la le khovel le se na mo mi panladan hi forest la ngai EPP sei nom na ne yang. Pathilung sin ke National Bamboo Mission ki tikat project na lin ta khari in charge EPP state mission director government in kawanga phan chi in le sit chunga country something di tamang ka chen na official na chiba ka mu chu le bamboo chung changa he Asian country lang resource produce ki bolen ai le western country Europe ang ka chen America lang ka chen amo kon product development na yan produce bola mo ko na zo la ala na siya amo lang su a benefit wang su much more na ai la ipitiam hita bang khade kam mo in amo lang su produce bamboo ki tho ke lo che yam pul kha pi bamboo na for example ai bang ka chi ai le bamboo protect la ko na import bola sa mo develop bola value addition bola na chule processing bola chule high industry siwan China na bolin na kaban ai la sun how big piam business side ole pitidam industry len ta so sa theu so na kabeda na ka ti ai chebanga cha ai ba yo lang hi kam khang tu ki resource tam ta ki ne ba nga su piam aja ding dan ki halo na technical know how at the same time okay sumle pa yang na financial support yang sum lo ne ba ta si gap khat bang ka mo kamu aja su kyang Mexico su Indian delegate Manipur delegate kela su thu sene le khani pewana ka sia amo jo hin invite kan bol ba Manipur a international workshop ka bol 2019 na sa amo yang product ho display ang bol tham khat amo talent ho na so le resource pa he how to develop na from raw material to le value addition to le high end product na ko ti ho bonding stage so ta ke ho yang ni ka chu chan pura ang hi bamboo processing ni khat khana wa piece ground ko ma khona ai wa machine ka pi tho chu handicraft ma ta zo gampa chi heng tam lam ka pas ka pi ya na ai la ke ang chun in charge ke chu chan pur district ang khat be ki bol la phai na chu initiative isan ge success ong ke lo chu ho hi entrepreneurship hi mindset ki hani lo lai na ai ba nga chu risk la chu yong le la nga tham ka thanum dom ke hola ki pi ya chu phata ta ang che thela bang chun na mi pi dang na thamal benefit the ding na hi chi yo siang ke gop khom le government india ka chi tang chu mani pura potential mom you have bamboo stock na resources I mean how to develop na kin ka sei chu railway line hung thun lung lawang chun na we can develop very big industry in the Imphal na so railway line hung thun ta ka chu high industry sum the poi na we have resources raw material na but connectivity to the market na so you see chu ba ngai ka ti ba ta he khunung long ta ba chu good potential for social economic development na overall economic development yang the ani na particularly for rural poor thing lang mi ho rural area ha ding ba chu chi bamboo ba chu even future ha ding ba chu very potential tool for development na akamu khat I na to na chung chang thui sao pi ki ho tai okay as a top bureaucrats na how difficult it is to maintain your faith what are the challenge a bit in Manipur and hung tel hin peace of mind na ya mundanga posting not na sa zon Manipur not na sa zon honest and long chadit an ki sele Manipur environment bang he na to na ding a chu as a Christian bang ha chu ke bang chon ha ka san na Manipur ke lo Nagaland ke thodang do yam khat chu Christian state la chu ka be le as a Christian believer na mi ping pha ta kha dinga chu ke pathin min ma chu ke ang chu ka perfect lo chu a lot of deficiency ka nei chu na shortcomings a system kang o mi yong kang o poi na ke yong ka ki son lo chu ja chu Manipur a posting ka chun peace of mind ki ha nei lo guilty conscience ki ha nei chu
ken pulanga ai khabini be posting ka chinten very peaceful temptation som lu tabang jeng su okay posting place in pun ta chilang government na kiti bang so lecturer tabang accept de chalana where temptation thom na oya kha pham ka poina oya kham ki tang cha kai lo yong se bang so le pot thil pa yo aya tam ta sa kai lo ma thing lang la na yang le jong sa phadi poina ai ba na to na mun na position a su ipam de asul la pai lang scheme len tong kho na department kim khading awang sa temptation sa de asul la pai lang sa tamentin underground person ka thena ipam anti social element ka poi am ka ti kun ha na ai ba nga chu christian lo da kho lo christian di tabi ping tha ka de awang chu environment awang chu ipam phabe se lo ka sa Christian hina dola extreme step na la kha na to na ko na umam extreme step kitile nang na lungthima na chipi na chinan se le ka ki paen ki yong tu ni interview a hi tabang chance kam mula ken pathian lo pin dinga ka se nom khalania men na ka se nom ka christian in ko na to na hi government na to hayang chu se banga chu tham khat higher level a hi challenges tam ta ki face na aka lai ptm adi lawa thil bol ding ki to pressam thena pm thil tam tam then tin it's a Christian faith maintain here ha na tamatam tho struggle na yang la kin ai wanga chumi ping tha kha denga pathin in alagau thenga china bol de na na conscience a na to na responsibility a che ke thu to ki to poi as a Christian a chi adi poi na chi ho chiwang na bol lo de ai lo la ki bol ma la chiwang hi ka de poi na ka kha poi ti chu ka che pi kha chu aneu langa ga ase dang kin Christian khatenga chu chon sit ki ti hi pathina the chu ani chon sit na sin chu gucha jang the chu na tul thang the ai do le ni la cha di lo na bole piong le chun pathin chun chon sit ki ti chu ben dungela chon sim na ti update ro kha cha chu appreciate bolo so ba nga chil a chon sit la yang chu kin a ha the pathin se sala khat bang chu idol worship chu chi pitem exodus a ho ten commandment ho na pathin I'm a jealous god na chia chu pathin nang no thilo di na po na pen chu ka cha bol chu generation thuli disen curse na pem ko bang phalo det aga pathin lung to ho chi bol ho hi another 2-3 generation bang ka bo ti chen ke se na chala e cha de a chu chi ipitem chi idol worship by pathin a thep pen chon sin la ama de nga chu thelum pen na the most serious sin chu na asin dang ho chu ken aphai ka tin lo pujong le si ai ka bel ken cha chu ka cha te yang school dunga tu la ya he yoga class pi peti ona an bol yu khona ka cha te ya cha khona ya lo di ne ya yang le ma cha sel amang o ma te nang jesus ne ki sai na alun thi banam de kati ani na hi abang le educational trip apu yu so na chip temple sung company chi lo di no ya han se la ka pa nom pu ne ti di ka ti na si a section la la wa ta ki de kheu tang ka ta ti na ya kyang ya chu pathin in exodus sa ka idol thet ya ha kyang ka family yang ka se na chi background apa la he ka office ke in charge ka hin noi temple khara sa o so asao compound sunga sa saventen ke ka nup lo so any government complex a chu any religious structure na ya chu de chatam illegal hin bol hi ka ti so na kyang ching the ta ka bol chu faith exercise ti dan ta na ke bang pathin ka ta san pathin protection bol ka kham jang boy lo ding ka ji ka cha kyang ka boy lo ding na pathin in ji bible promise if I perish ki ti pathin in esel leng no banga protection bol de ti kha chu assurance kam mu zo cha ka han san chu ti lo hi aphanai ta bang chu mo bo bang phlo pathin khoi ta promise mua pathin khoi ta kitawana pathin protection le patet ta pathin a kun assurance patet ta su le bang ai su taw na ni pu mana chilai epa I top bureaucrats temptation to all sides are in all forms are hung di hin na sum hile nu mei hile power hile how do you keep nang hi na Christian values na maintain thina ipiham na ti pan na lam nangin kumizan na to zo na no kar na cho panham tu la hon la kum nga zo service ball masang a day la anop no chota bin lam ka officer ho bel chen tata ne no kar ka cho wang chu manipur palama kan pet na government ni gari pi yin masangang chun 800 kha chu kan ei tho chu
mar ti hen khat na kana nei der don kam lai chai wa nga chui pi ti da de chu alui phat asina ka jo do sa chu ta ne no khat chu ka cho alang khara chu government gari om ya ske dinga chu kholo na ai wang ka ji ka cha te dinga chui pyam mo bazar kai na dingam ai lo le adam lo nam school a chi de na a kho kan chu gari khat extra nei te te nga ya chu na akan ka ji chu ka cho hin tin a chi pe dang su le pa chi ha sana chu so le necessity ka di pi ti dam government gari om ke am thu ya sa le miền vang cho là thằng các đồng xuống là bài chú kinh này là chun hỏi anh đúc ta hay ông family ông cho mọi đồ na xuống là bài thằng các này kia sát ya chú kia sát cái đó sẽ bằng tao chú tâm na chú yang lệ bị thằng tao sẽ cái bảo chú cha tiền lệ xem thực đang đang chun saving chú tâm dầu lâu na dầu lâu hiện tiền chỉ chú hay là cái nó cho hiện tại cái pension này thì cái pension thì phát là chun phát là chú gari hi comfortable dom na government gari ông được phát là chun na cái này yang lệ thì khẩn chú các ngày tối hiện tu này hi sau pi holim tan Hornbill Cable Network hi gam sunga dia media elite media te la khata hin na premier jong hin media mas pen hin tu này hi holim na hon hi mi tampin na ngai di hin ipiam i gam sunga de message na sei nom ngai tu te adinga imi sa ho adinga hitabang phat kam mo he ki yang Hornbill TV te sunga ki pa thu ka sen na de den pu mang na hin ta bang phat nei pio so le pathin yang ka thang ve a ye chu pathin dam nei pi ya sta bang chance ka mo hin na chula ken ka sei bir ho dinga ka sei nom khat chai le a ja ke hunang thang pa yaw tan e ho de Christian society hi ben it to on nei bon de yo sia hi pathin gi nga hin khuman ding na business bol jong government na tong jong even le kha sim jong le na judicious use of time with God fearing na is a key to success in everything you do na le kha sim jong le business bol jong le government na tong jong le lo lo jong le na pathin yi nga phat hai ta mang se them pa chu chi wang chai la to na chu lo thing dis le kha sim ho jong success de business bol jong ai chỉ ai to này yêu siêu vi rồi họ có một cái sinh chỉ whatever profession you may be na ta pu mangi cha TV anchor hin cái government nó tông cái hin thing lang lâu lâu hin business ball ho hin na when sports person care point na ipi piang le it to na mani professional chu pathin lo pi na testimony nei ding na pathin lo pi na I bol jo sto yo se pathin lo pi nei ngai pathin phone do ngai na pathin na to na mun wa chu instrument je na ya theu chu ama bo je kita na to ana integrity nei ta honest na to sincere ta hard working here chun success te is success in pathin je hi na pathin glorify ke bol chu Christian khat wang chun testimony nei ta na to ai wang na wang phat ding at the same time talen na to na pathin talen na pi na chu pathin na lo pi sa ding pathin chu credit glory pi ding na chu ka sei no me to the Hornbill interview le holim now we can hon interview holim na daru D Haokip IFS principal chief conservator of forest igam sungari nga migil limit thein thuk department sangda na tuin barning su le tulai social challenge mama poppy cultivation le environment tung tang thon ho olympic pi jangin ama thon ki pak thui gen hi Hiai hi igam sungari nga forest department take kai lo government take kai lo in a society in le mo puakkhiat nai nei chatwa charge in ai kele CSO tele community as a whole in hi yai bang chi solve dia khali ki kok tu ke diwa wai sangena banga way for what is the best way to solve chi khai ngai tu anga ya yai tung tang hi endless debate argument alang langa uma adik pen chi na ye ke hi male ingai tu khom ngai hi tuna holim na banga ngaihdan nei comment le opinion te hi YouTube lama nen ten hi comment section lama nangai dan teon share ding kon chela hi tu na ding weekend hon yai tan abeta hi